you find any inspiration in this, we have done, and you have done your noble part. El Maestro Speaks Podcast. All right. So, thank you once again, sir. At dito ni, wada ka kasin. Wada ka kasin. And wada kami hindi nadngok ni sinay program on Sir Agustin Dawines, RPN. Mabali na ko tayo manibaga pa sinasan ko. Radio station. RPN, DCBS. Adamot lang ti Facebook Live da. Sin programa na ay duyo yung akbot. Wada din diniscuss mo about sin kabunyan. Ya, kakabunyan. Kanang may. Oo. And kaslangan na ikumparak ijay doon na pahapyawan natin to nung last. Kaman ngayon ikumparak sin adipay kaman wada di Igorot mythology. Kumbaga, wherein wada di gods and goddesses. Kaman na di. Sino di ka maklay doon ngayon ay may clarify ya malawlawagan. No, kaman, totoo ba ay kaman na di? Wada di, sin literature tako, wada di kaman na di tako. Wada di God and Gods and Goddesses. goddesses, yeah. Sin documentation, wada. Mm-mm. 11 ay 11 ay lalaki, 11 ay bababae mat lang. Mm-mm. Ngam di muslis na sinpo manlas da daungan en buliwan. Mm-mm. Sidu din kanan nan sawil sinlas sinpo ay lalaki, sinpo ay bababae. Ngam no sin udom itapida din las ay da buliwan en daungan. Mm. Okay. Way sinpo ay lalaki, sinpo ay bababae. Di. Kaman di nagapuani sa din kan kanam ay nagapusin di kantan di Sin bayug. bayog. Sin bayug ay mismo. Bayog ay mismo. Ay din bayogan ay usaron ta ko na ikan kanta sin nuwada di sino din ay okasyon ay mayan kami sa kanilang kantaan. Di ibayugan din waday man sida. No ibagaday man sida way bayug. Mm-mm. Wada abo din kanan den no man sakit ket set man bayug, set man ibayugan kanan da iso nga. No man sakit, syempre set nan alaan di kanan. Sido. Usa-usaan taman sir. Din ay mangrugisin ay kaman danay bakit kaman as compared to the popularly known ay Roman and Greek mythology nga gods kaman din nga Mars, god of war, kaman na di ba mutlang? Or sino di kaman distinction din Igorot gods ay sana ta? No ilaan ta ko nan rugi no sino din inamamag da kaman di. Magadi na ibagas di basta din no. So nga kanan no maitagaytay wenno sawitan da. Kay bayugan da. Ket no ilam di sagsagay sa wada di specific karutan di panbiagan taho ket that idi Mostly man agriculture then tarakon yeah. ket so mostly ay din panbibiagan da sa sidi ay man liklikos din kakabunyan. So karon din way kakabunyan ay ida din nangamag sidi nangamag nangun una. So nga mapalin ba sagsagay sa ata sir? Sagsagay sansa. Sige. No sin lalaki kumpurmi no depende sin manginuas na. Waday sipati. Nane. Sipati kanana no ingusad kanana ingusad kanus pati bin maba. From the word kusad iso ngin musad. Ingusad sipati si siya di pattaegan. Ket no pattaegan ket medyo naunog de kan kanay. So nga no oren saan ket medyo iman manuakno. Taegan sa talaga ada ay olay no at no kadeng ket ingge sinaga na. Talaga amo. Taegan tan siya iman kanan still sisya kadang yan. Siya din kanak di kadang yan dakdak sa ay role. Kumadang yan ka. Kadang yan ijay parlance ket jay ada mabalin na tama ba yan? Waday mabalin mo nan sida ka pinakan mi kay Liam. Asi waday respeton di pagawan si bakon lang concept sin ay gamong. Di bakon sin gamong. Kanu kanan den bin maknang. Bin maknang iman yan. Sa bin maknang lan makustalak na nano. Darakon boy na ngamwada di term ay kinmadang yan. Tanong kinmadang yan ngamin madnyumay din ay no bakan wat baknang sa mo adan si siya din values adi mo lang di guro tay kaman mabigbig
Dinlay din na ikaw na kaman ginmato din status na through good means siguro. Mato abon status na habang umatyaton status na wadan kadikit na sa ngamin ay Respeto. obligasyon. Ay, at the same time, yeah. Obligasyon. Tan siyempre no si adigat si kay matangad si atan kadang say madni kalin man kali ka adian no si iso din ka man nagapuan ang pati anay. Pati danay no maibayog da sa ano is in order depende iniat da. Nung sinsina no jad ang takod man kayan tan muslim man kayan dinan ala aksin sina. Sidoy di arrangement na. Di sumarunos na si lumawig. Ay madngo ako sa nagat lumawig. Si lumawig kana nasa ay maabig. Tan o kana di awig. Sinudi. Diba naman abig ay ano sa kanan term di lalakay nga Mindanao. Din naman awig kan. Siyempre way awig na. Sidoy kana din awig ito. Sidoy si lumawig. No sumarunos na si kabigat. No. Kabigat tananas na si kabigat mansid sida si binigbigat. Every day mansid sida. Mansid sida si binigbigat. Tan anyamot iman ket iso nga si siya et maapat. Tan maapat iso nga mansid sida si binigbigat tan apat tananas na ay siya iman tan maapat. Man apat. So nga binigbigat tadi. So nga light no ilham di no habang pansisilpom san tulugayam no analyze mo i-analyze mo baken basta wat man sida man no wada ngay di akibat na samot lang ay responsibility habang umatyato kas status mo lang siyempre kas ano ay in kanak adi ay way respeton din umilin sika no pwede din lalakay di no mandeng kasi istoryat no man turay si ili no din man mayor man councilor olay kanu akat din nan sida kaungin na so walay din ay kalian tanda ida bin mak nang dawada respeton di pagawan da ida. The same time din di maapat anay kanam siguro waday sharing na. Waday may share na. Man share adian din kanan in ay no sarenta din term da lakay pasol ay di lakay binitis bakon niya tibong din man apps adian wada di padungan na way references na kanan ya. Din di kanam ud kawin sindi ano kata ko ay di learning ko kaman ilan din deepness di learning mo ay masapul ay way inilam, way binuyam niya. Way padas mo. So doy way padungan da. Tan sinay nga ro din kanak lifelong learning at din padungan da. Lawaman unumet. Adi pa ipadong da ilam sino ay do kaman ni net na do. So doy way padungan di sumarunos na siwigan. Siwigan din utik na nasawingan. Wigan. No. Sino di ka man interpretation na? Wigan ay wigan. Utik na ay naawingan na sawingan siyempre kanum ka adis din gay nakateng. Awingan sini. And then we have usa, dalawa, tatlo, apat. So ilam sinsidit kananas nan wigan na namuanus naswa ng sawingan ay sidaan di babaknang. Na. Si Dil ledun na kali no aday utik na panbasbasaran da. Tano ituloy mo sin kulos na bin baboyo si baboyo ay linumbo belias ang kadandas di sa ibagbagalatan siyempre si Dil nga di pan oblahan da di si Dil pan taraken tam iso nga kanan tam din baboy da mayat iso nga di siwigan din utik na nang kasasawingan ledun na kalin siyempre nakateng adi sa. Si sumarunos na si Bintawan. Bintawan ay saman kabusbuskan dibuan. Kabusbuskan dibuan ay siya iman tanbaknang. So nga kanumnum kasi no si Bintawan. Tadi siyempre no din buska din kanakadyaw niyan sin description din buska. Dasana din no numan mula da apay nga buska. Tan din medyo ngay na kamanway fag na doy no buwan. Kasi din wadan ukot si Bintawan. Di sumarunos na si Amduyan. No.
Amduyan, sino'y wadan Amduyan ngayon? Si Amduyan, ananas na, bae na ay kaadadon kaduyduyan Mm. nga bae na ay kaduyduyan. Nuwang na ay belengan Mm. nga kanumnum kas nakaad-adi pay ad-adus na ni nuwang na Ano'y nang nga? asi kaong na daykungan Oo. ay apun di bawaknang. Kung di ba ba? So nga lain sin asi Amduyan way talahon sin ay nuwang sin bilig way baka na sin bilig sin ay daykung abe kuada di ay baboy na. Uy. Buhay bisang na way tarakon na. Lang. So no ilang pahag sa Mount Ununay Uy. sitan ilan sin bababae sa unin sino'y diferensya na. Na si Lopez na Lopez, as in ay Lopez Lopez ay basta Lopez. Lopez ay Oo. adi kay idupdupos Mm. ay tan ano kaiman ay mansapet. Oo. Siningid yung kalakay no si Lopez. So ano ilam sin udom ay no akot udom ay ritual kat si Lopez kat si siya din di wada sin di igid di ginawang. Mm. Dan online ay man adi kay idapulagat lay dumadit nakisa na si ito. Uy. So Strong Yeah, will kasi uy. kasi di sumarunos na si Suyan. Suyan ay buin na ay naad suyan. Mm. No. Pagadud udi udan. Mm. So nga gagalin ay si Duyan. Si Dudin Baganas na ay siya imantan nang sinang kanan. Kaman more on comfort na. Now, During si yeah. Suyan buin de Suyan agudud udan. Mm. Din ay kan di pwede udan. Na. Sige. Asi si Gatan. Gatan. Ayan. Medyo popular da ito. No. Si Gatan ay buin na panagbatan. Mm. Ay utik na ay ay nablatan. Mm. Nga. Nablatan. Nablatan. Umipaot si letuban ay siya imantan kadangyan. Mm. So ilang takot pag no bakon talakan. No. No apa nga dadoy da Suyan da Lopez kat siyempre wada din no onda manigay. Mm. Wada dadi. Okay. Si Gatan sina ilang utik na away na nabalatan. Na. Okay. Nagbatan. Then next is Balitok. Balitok kasi Oo. balitok Si talaga. Balitok Oo. sina din ka-importantin din ay apa nga Balitok. Balitok ay uyos kan ay tadyo na ay manyukuyok. Mm. Tadyo iso nga din Balitok Tadyo in tadyuan kanam din Adi. ay wala nga yung pagkilkilon na dito siya rin. Din tadyo din ano manyukuyok din kiluan da. Mm. Sinang kanan iyokuyok na suyok. Sin nun tan sinay di setting. Okay. Nin setting suyok ay babalitok. Ngam no alam ko di man kayan iman. Talaga ito kan di balitokan suyok. Suyok. Oo. So ibig sabihin even before siguro jay Spanish time nga in Mali di modern ways of mining talaga di ka man di ano ka suyok Suyok di anan tanuman istorya di kat sin idi kanukot sin ginawang kat mailaw di nuggets ano pilitan da lang sa Canada ingganay din matong din mining may tapi pa company. sin buok mo naman amos ka kana. Si di next sin sina si Buliwan sinay nga din kanak anduhain ng sawil. Din maudin di talaga ay sin po. Sin din ngganan Balitok si Balitok di tas si Buliwan ay daotin da iyon ay nasuyo suban nga Buliwan di napulan di kadangyan. Tano alaan da Buliwan ay maudi danay ngay din ilas da ay nan sawil ay kandan nandan da in Midad Manila alan da din pilaktan was di kan andi bangko kan kana na asidan idatong sin kan andi maligatan uno man sida. Dinan sawil ay kanang nan sinili legend ay kanang dinan sawil. Kaman sin asawa. Non Dua da out ida man. Kedua sidi. Sin bababae. Sin bababae si Bangan. Bangan. Okay, this is very popular too. Bangan idlang-ilangan. Nanjagali si Aladang.
nangaladang tan siya iman at baknang. Kat no din aladang ay sana si sana din jalingay. Oo. Sibugan, Ay, babae gayam din bugan. sibugan nan aagto sinabugan. Din sinabugan ay nay no idi kaman ngay din kaman begas di stella na. Kaman begas din ay sabog ay kananday makan. Oo. So kaman sidoy adi di panakabegas da. Aside sin tugi, aside sin mais, waday sabog. Ay nan agtutan kadang yan. Ket no ilam di sisya din sinabugan wadan tupay di tay may siya din kanakan. Istorya ay related sin sinabugan ay idi tegang magadi adi kaman nina. Kagang, drought. Sinay, Enggay man adawag da karon manalon tan magay man sibug asiyat bumabasi siya. Tan sisya iso man adawag da tan no kailakas na kanumnum ka sinabog na inaagtunan sabog. Buma asyan at tanong siya din maba na inpuspus din susuna. Ngum tapin di kaman asade istorya. Sinay din na i-translate si Tagalog ay may mabasbasa sin ano pati. Inpuspus na sin ay susuna idi dumatong sin iso nga wada din puro ay begas. Yawada din ay kintuman, yawada din ay balatinaw ay kanang tako. Idi amoy sin igigid. Enggay naabos ano. Gusto nga din daday binmula siya din do'y balatinaw kanuya. Sido di istorya ni di. Sido di istoryada. Ngum irelate sin sinatan sa istoryaan din na nabagas. Didengen. Asisi lingan. Si lingan ay adik kalinglingan. Tan nalablabos kaagawan sa adimataan kadana. No ilaam si ligan sinedin di partner ngayon no ay si kabigat. Si so nga adi dan linglingan asisi sumarunus di siyang ban. Bain kalinglingban. Ana sakduan na hibusan. Yung ilam danay din wada siyang sources of life. Amin niya. Sidoy, why cellphone na pala sina. Hibusan ay matangtangban, sin pinsan ay matutugian. Kanana. Ngigan di gabis. Yapitan di sumaa. Yan siya imantan kadang yan. Di sumarunus na sikalan. Ya. Kay na ay tan nagagat iman. Sina ilam nagagat iman kanano mo sina. Nagagat laya ay siya iman tan pemdit di pagan. Pidit di pangan. Hindi ano. Numamdit yang amin. Sina din kangatuan nga di no ana. Nangaton na part. Di mamdit. Enggay ay nan kinsi. Kinsi di anas na sino. Enggan na las din ano Di ka man tayo explain to sin adi mandangdang adi makawat din. Man 15 ka nam naka 15 ay baboy. Ngam din kanak ngarut jon yan. Diskusyon ko bakit no 15 ta ton. Sido namdit. Di sumarunus na si ubang. Tik na ay tanig no man kalakya manok na yan. Kanan lamot no ano manok na. Din babutik na ay taanag na. Di sumarunus si yapeng. Na. Si Muan. Si Muan sinedin doy kan kadyaw niyan ay din ay bagkiton na namudmuran kanana dia. Ngam no si Yapeng ay kulin na ay na patungtung. So nga sino si Yapeng ilam din kuli adi di ano na. Iso nga kaman sinay di siguro di kamangam no panggap si panagamag si Tapoy ay mayat kaman siguro. Si Muan kanana. Muan ay kalid na ay namudmudan. Ay napuos na anyatan tukdoan na
yan dadaan na daan adi tukdoan na yan daan ay nay siya iman nan janggang saan da ay nay niman nga so nga no kanan dagang saan da ay man anito kanan da sinsida niman doan adi man buyan mangan asinan kansetan sayo man tan kalad di kadang yan asinan kanan Sino din tuloy kasi ngano ilam sinmuan sinay din talaga nga ikanak ay din jang saan ta ko nagapuwa daw di basis na. Yeah. Explain that. So kanan ta koon Din ay kanan dagamin ang datakot idi din ay gangsata ko was kasla nga inherited kasla nga influenced to us by the Chinese. Siya niya. sino din ay challenge sin representation mi. Yung kanak sin previous idea ay do you have a myth with regard to the gongs? To the gongs. Yeah. So based from that inilak sinay inmuyak sinay bayog ng taulyak ininap ko wada sinmuan Siya si Muan ay nay siya ganggang saan da. tan sido man din kananang rod bang kiton na ay nadadaan tukdoan na ay nadaan ay siya ng janggang saan dahil na man anito niman. Kaman dilay dun ay kanan din na kayo boy researchers no ay wada di literature tako ay mang validate sidi. No ada literature tako mabalin ay alam tako di ay considered ay talaga o katako ay it's not an influence from other culture. Din kanak nga ron ang isang bagay ay may saysay kung may sanaysay. Nahanatagpuan mo yung sanaysay. Di so marunong sa sipoy. Nya. Na ay man puy. Kinwani daan kalaloy. Doan da at kinutuboy. Ang din kinutuboy. Din galisay design. Linay kinutuboy. Ana. Sino din ana. Kinutuboy. Salaysay. Tan siya iman tan si sana. Si puy. All of them. Dinon. Adi si sumurunong sa bigasa si ubang. Ay ubong. Ubong din udong kadanda si ubang. Si ubong nya. Nung din sina kanan si ubong ay bayngus. Bayngus na ay balitok na ay siya ay siyatan na mugbog doon na mugbog adit din natutuklon siya. Ay siya igurot at na puon ang danan duntog. Si ubong. Then next si Maudi. Si Maudi balitok na ay masudi. Sinila din ay kanan din masudi. Masudi. Puro? Di. Balitok na ay masudi. Ay bantok na ay sinalapi. Ay tangtangadan das linablabi. Sidoy ay siya imantan babae. So ano ilam sinan ay siya imantan babae. Waday respect leta. Tangtangadan das balitok na ay masudi. Bantok na ay sinalapi. Nga. So nga apa yung taway sinalapis na? Bakang takanan daan siyempre bakang sa Piniso. ya. Salapi. Yung baka siya imantan sa isipin nga di. Sinay matrace ko ba no kaano ay nangrugi din bayog or was it started or how can we Nag-idi pa lang sa tan sa binangunan niya di lalaki. Din kanak sakbay ay naamag sa waday padas da way nabuya da. Idi inamag day kaman di sidoy dinan balik siditan panpadpadungan dang rod. So nga sinay din kaman mai-consider tako ay so nga kaman sinay di kaman tako may ay authentic ay igorot literature tako. Ngamhaan nga na isurat. Magadi. Orally passed. Sinetupay kat insulat ko no mamingsan niya basbasa kat anak maawatan pa lang. Sakto kasi dangan ay ibayog din lalakay. So nga doon mamingsan din record to. No mamingsan kat dangdang tan
mau di lahi sidoy dinlas sina si daungan Daungon. ya Sinay din partner sinay din on, partner buliwan sinay din dua ay nan sawil dal di lalaki si buliwan Yeah. na maipayug da asidan so manuno din yung no din bayog namin no na ano at nan dua ay nan sawil di sumarunos na yung so Yum-yum. kanatan upat ay chapter Mm. bayog di lalaki bayog di babae din nan sawil din yung Mm. Yum-yum. oh yung Yum-yum sila doon ay kanan din yum-yum. yung basta yung kanan das di di term daw Yan sini maganda sin yum-yum ay doy. Inggosa i-chant damot lang yung ay kali yung ay di alian di bumay istorya damot lang ay tinuan di bumay sina Yeah. aw taway at nay gumasat nung way man sakit makaan ko makawan ni di Wala malagi si di sin yung si di Din- sumaruno waday si kawalo kawalo. si Pangga isang kanakan yan ay adobo mo anak si Dilasin sina si din samsama sinay din ay bagada din amin ay maimula Mm. so sinudom din kananda din bayog it is a chant for prosperity Prosperity. ngam wala ang di talaga ay kamanitan din no din panbiyagan dangar di Oy, agriculture agriculture. mostly agriculture so nga siya setting na Ay. ngam no siguro ta din kan ang takot war your ay kanang baka di setting na abot din kanaman wada di God of God of War. war sidoy ngam mostly ay ibagada danay din ay Ay. inpasada sin yun Nung kapusta ka man peace loving da ipugaw ay di ka man di mo focus da ko idiyat mo matago so nga kamani na din ang pada. si sanay setting na mostly din panbiyaganda din sumayaatan di ipagaw Wada di na i-record mi ay bayog pa ilak mo si kasaw ni kaman ngay na ilak si Didit ay tama ba na malpas ay discussion da na ay mas malpas discussion baka discussion ikanta yan malpas diyan kaman ngay wada din ay ilan da no sinudin successful ay kadang yan sin lugar da ay doy kaman maitapiya sin maibayog waday maitapya na sin ay last part sin chorus ang gana ngay mas nasagun sin buhi mismo din nakin sido din kanan takon din panlikadan di nan sawil ay siya din kalitasyon ay alanda din ay siping idad anda sa idadad anda ang ganay idatang dasin kadaan di bumita ipuyo sin sulyo tawaday pan tatapyan nyo kanan na sidoy so ano ilaam sin sinawada di gana sin alian di mula kanan kan siyempre man mula day man siway kulos na pa lang sa isil-sil pudas na numalpasin ay sa ay kabunyan ay no wan ikulos das sa sino yung chorus na mabuling din ay di musliya di say kay bagada di ba numalpasin si di siya isarunuda na ada ay babuyo sobo Tiboliasyo ay siyo kan si dia ay inbulasyo ay binmalyasan kalandas di sidoy din ay chorus na di i-chorus da amin sinang ganay pati apoy gaganak kalandas di ano tatawag sila so we have these gods and goddesses ngam tikas lang all powerful being sina so nga di sino di awag takos na sin ay kan ay kakabunyan na kakabunyan so kakabunyan din doy danay dalumawi kakabunyan which means din ay anak di kabunyan din kabunyan siya din all powerful being din dahamag si amin ay wala kanan na ano sin libron si Armusin Nabaloy kanan ay man si din baganas sa ay kabunyan is supreme being yeah kadang sin doy libron di da sakla ay doy man wada indinis discuss da idaan lukluk anya ti title na jay libro ni Apo Wasing Sakla sino pa rin nalingling basta ay libro na
Datan din nay ano kaya na din gods and goddesses ko. Wada di place da. Wada pagtutuan da. Waday man anda sa din kananda din kanakadyaw niyan din supreme being si God ay din kabunyan wadad taklip na. Clip na. Taklip Which na means din ngato. ato. Dahang Kangato. as si din sumaruno wada din kanandaan klip na ataklip na. Ataklip. Diyan may sa ataklip. Taklip Diyan may sa ataklip na din ataklip na. bababa na di. Baba na. No sin jacket tano din no ng jacket na din intak mo. Sidoy din kadaan di kakabunyan. Kakabunyan. No. Gods and goddesses. And ay ninaganan takot ka yan. No. Sidi sumaruno sida din kanak din nanliwas kadaan di Nanliwas. amod daw. So ano din man bunong ilang yun una ngay. Yun una sin ay kadaan di kakabunyan din ay aamod. Sidoy din kadaan na iman di. Din aamod ay kanam. Aamod pertains to Danay din di ancestors tako. ancestors ako. Apot ako. Ay inggain mo una. Inmun una. Okay. Da idayan man to the sin ay sino ka naman ipantanda? Liwas na. Liwas So na. kananday man tanong mati di pag makikabunyan kayo. Sidoy. Ngam sin prinsipyo no sin no basahan sin documentation niya sin dengum din no. No pa nga kaman ni di wada gayam di sa place. Nga. So din sinanliwas din kadanda. Tapos bumababa pa sino nga din ay kalutaan pagtutan di ipagaw. The living and the Sin unseen. in unseen di Seen ay and unseen. creatures sidoy. Iso nga din ay part ako ay wada nga din matngadan dito akong gamin ay matngaban nga kay suri anito. Tumungaw dadi di man to sin kalutaan art. Si dayda din unseen. Ay makibibiyag tako. Anday dao. Dayda din unseen. Which is no alaan tako sin ay kaman hierarchy of powers mas nabababa dangom din ay kakabunyan. Nabababa. Iso nga no ilang takoy man no ilang sindi no andi tumungaw ko ibagaday da idakot in anak mutlaang di kabunyan ay gait ako. In anak di kabunyan. Ngam kaman sin ay ano ka sin hierarchy ka level tako. Sidoy. Level tako sa Sidoy lang adit akon maila tan adi nga ron di man maila. So ano at wada day masagap ay karon da. Sidoy. And then wada din dalom kana na. No silam di wadas di description si na mityo din samot sino under wasi nga na isurat na di. Sidoy din wadas di. Sino di bumuo sin ano ka nga edi? Underword basta din lawak kanu di. Amin ay lawa. Laway namag na iso nga dadoy din di man alas gait da. Di. At the same time din ay ipugaw ay lawamot lang di amag na. Di. So nga ako nga dadoy ko tuwaday pamati das di. Idi si bibiyag si lakay ano part di Bakulungan Norte. Yung pinanaganan dahil si Saklitan. Ibuday na. Nan apay ngam di tawadas di nadait si uwi si kawayan kanak sin elo dadoy din natin din ina. Natkundi in uina which means natural adi di na sidoy natin din ina baka ginagara na ano sidoy ka talaga ay lawa. Inayon ka mati day ka man iso nga day itin da kanu taagay itaki na sudum. So in our culture, the earlier Uyghur culture, they do not condone suicide. Talaga aditan lawa. Inayan di. Inayan. Sidoy di usa ay inayan. So those are the gods and goddesses. Sidoy so nga wada di sinpo ay lalaki, sinpo ay babae. God and goddesses. Tapos they barayda. So nga danay kat iso nga kanang ibay-bayog dang nung saan kat masapol nga kanang karon siya on yan. Basa. Din kanang nangaron in sulat na yan. Kanya. Tanwad na din no uray no isurat mo. Sa maliwat lang siya din kanang karon no masapol ay dengom matlaeng. Dengom ta din kas ano din mo sarana. No into di ko sarana. So nga kanak immersion. Immersion tama yun. Yung kanang karon padas mo. Adi kan basta ibagbagay ka ni natan asum iso di ano ka iso di sa ay pagkaman ngay treasure ka nga talaga ata sinurot mo jay ano day na ano ang ngay din
way padas mo, way inilam, way dingem, Si way sanay padas mo. challenge si man Mang Stone son, Oo. formerly councilor nga din baga kadlas. Oo. Bigay taon mo kaday ka na kan eh. Oo. San ubig ka sin usay panrugyan taon nga ron. Oo. Pan 29 29. siya kanana. Waday binuyam Ayan. ana. Waday binuyam way dinyom nan research kamot. Waday dinyom si istorya. Waday binasam. Oy. Ana. Ngem kurang kasi padas. Padas. Apeng din padas ngamin enay asi din binuyam i-relate mo sa kanana. So ano dengem ket ay magay padas magay pinadpadas mo Ayan. ay magay din dinyom. Mm. Dinyom sin bagbagadan sik magay binoy buyam. Tawi panpadungam. Ayan. Sidoy sidoy nga ro din binuyam din inam kan nga ro din ay our learning system is our community. Oy, tama, Na. tama. Ket mo anyat binuyam dita komunidad mo anyat ikaw makirkiri. Sumati pang i-relate yung learning. So masapul din padas mo aw ni kadiyot dumaybeget padasem. Na in relate na kami idiot no man sidawat ut kami in man sakdus danum baba. Dadwani ket kanana. Oy. Ilamot din anak ngem sa dadoy kumadino ay din babar di man kuti. Oh. Sidoy di usa ay ino anatan no tapin di agaw sik adi panpadungan na. Sidoy sik ay panpadungan din sumarsaruno. Ket di importante na sa din panpadungan. Oy. Din kanak nga rudot yonen isungan naman paulikad kanan men kaden pati. Pati ay pataegan. Kalina ay mapatpati. Mapatpati. Aw kananatan siyempre waday padas na way binuya talaga inbiyag na. Okay. Well, tama. Sidoy. So ano alaalom sa ipoy mo sin panag-awak to ko realization mo. Asa sa ipo ko uy wada mo ikaw ni kasanus ta pindiago nga taway kan padungan da. Waday ka istorya kasi din kanan nga no man dengdeng ay sinulay dum si may istorya am si tapindiago. Oo, tama. Ay kanan di ay mayat mo nula. Sidoy dudwalang mo. So nga talaga nga in-immerse mo ti bagim dito yun. Itinro. No waday no aw ni emerge di per se din niya adto sa sindamo. Nan sikak si no mayor Bugyas sin ka mayor ang mayor di Di Class. class. Nan yung medyo nariyata nak ay anak iso nga nga na ay 5 years. So tan na isabsabay di sindoy libro ay kanak ay grade 3 ay Grade 3. di man rugisa ininapunan pinadas ko nan research pinadas ko in mission different barangays di Bugyas kas karkaro ngayon waday baga kay kaman ni di obserbarot. So nga din picture ay flash code daw niyan ay sin no talaga ay actual ay picture ay sa di makitugaw sin ay kay adi talaga ay properties mo. ilak din no observation mo. Ilaam di so nga siya din di man bagos da. In mo yak together with sin Sandipay di together sin ubing. Eskwela da kami nagyamag sin doy part na. Ingem no ipalubos adin ay din ay mga mamagsin event adoy. Karon pamilya. Yung tawada di video mimot lang ay ano ka adak lang ang mood istorya na isong anggana duani wadaan sa kandin raw ay video ngay di bayog. Ipailak doon si kasaunin baka mausar mo. Wada di raw ay video si bayog di kulalo ay adak maawatan di istorya na ta idi papailadan sa kandin ay kaman insursurat da apay adak maawatan din word pulos. Uray. Din baboy lang siguro ay sorry din wala mo ko siguro basta wala din basit lang yung magadin talaga siruak yung nailak da na tatano da mabaintang mangdamag gamintan syempre okasyon narigat mo tayo ano ba so di inyat to sin sudin okasyon ay kaman ni din kan adi kan amoy ay magadi prior knowledge mo. Right. Syempre no sinidin yung sin ano dinyok man ay kaman na i-emerge man awak mo adi kan kanan adi no basta obserbaran. Ay mabalin ay i-video no kanan mabalin ay no tan dumteng di agaw kaman ni nawaday panbasaram. Di wada di pangilama di ay sidi mo hindi kan hindi. Aside from bayog wada pa ilang ba di kaman literature tako ay oral it was orally passed nga something nga hantay pa nga adi pa ilang kaman nga commonly known sina community di guro
Actually, no usa kay manbunong, usa kay manbaki. Mm. Amom sa ay literature. Mm. Karo din genealogy. Genealogy is on. On. Tuntunom di. Din tuntun din genealogy. Din legend unom ko no internet na. On. Tuntunom. Na. Right. In tuntun actually the sana genealogy that is Right. already a literature. On. Din tuntun na rin amagan din ay Tuntunom adi din Right. ibam din genealogy. aw. No may kod unom no into inyatyo. Which is also unwritten. Awan nga Unwritten susurat ita talaga. Then, Dad at danay din stories. I mean, Stories. Right. may daton ta din way dat daman si dinat das day kamanidi. That- Istorya Dadu di talaga ay udum ay ilan ta ko ay literature. Iso nga actually no din udum ay ipabulbulak nga ito. Excerpt di sin ay atid sin ay bunong. Adi kan kay Doritso sin si ditan no alaon sin si di. Istoryaan da ngay din ay kakabunyan. Way istorya na sa. Din kanayon kung orod ay isang sample kat din kapap di sulibaw. Kapap di Is kapap di sulibaw si sana di kanayon pa isang sample ay istorya iman. Ay bagbaganan da kabigat en suyan ay sinagi. Kabigat. Walaan da pa isang kopkop winulalat di kabayo baka obsada ya. At kapapan da san sulibaw. Kapapan da pa ikanusan sulibaw yan. Ana. Sino di example di dadat? Aga istorya na di yung part na di. No ilam it is a legend na myth nga sido di inamag da di percent ng kapap si sulibaw da suyan. Suyan kani kabigat tan kanan no harod isan di kapapan da tebabenda petikan das ng tapoy ipetikan das in tapoy. Nun alam sa istorya ay din inamag da. Asidan kanan nay ay ipaytuktad kalutaan. Di halidad kalutaan kanu. Tasik maten ay notas say no haday ka manin ay mankapap si sulibaw na yan da amo day pangipupuunan da. Pangipupuunan da putik na. Sido di ay istorya na sa ano ilam inamag da way istorya na asidan ipuisin kalutaan iso nga wada din pangibas-basaran ay pangipadpadungan da siya din kanakan importante din panpadpadungan. Amin sa uray din ay udom sin sinakat wada yung lang ay istoryaan na di man istoryaan da din sin agi. Din sin agi da kabigat da suyan muslim doy da amduyan depende sin ay okasyon depende sin no. Sido di ay ya at day mangi amag. Iso nga wada din istorya asidan ibagay ipaitok sin kalutaan. Asida kasin kanan so nga si ay kabunyan ay nan bay dayaan yan iwangawang busan dayaan ta dengen nan adawag mi adiya nan ay inamamag di kaapuan mid idi. Din man tauli ngay. Mantauli od nga to. No, di ba in bagaday inamag din kabunyan. Wada pala ang di mangiwangawang dayaan ay dengen na din ay adawag day dengen da adi sa no sidoy di say na ilak ngay ay process na. Kaman sidoy di kaman anong angal in terms of learning itauli ta sin learning adi sidoy di kaman unwritten ay curriculum niya uli-uliton tayo di way binasam ay way dindingam way binuyam way binasam ya way padas mo which is noon that ako educator kaman na di din ay ano ana though learning pa lang siguro din way binasa na learning pa lang learning pa lang din way binuya na way learning lata but then to make it deeper nga talaga one padas mo. One padas na. So kanon da sin learning system mo ron ay ILSA. Masapol ay i-emerge din ubing immersion. Na sidoy sad ay learning system da. So kaman din immersion ay din amagon da din ay performance task na mailak di sinan pandi namang sigurong magsasaka budbud. Balin iman abudi. It's style na ito ano ka. So that is Igorot mythology. Magapay lang siguro nakaisurat si Nanya. Kaman ngay yan na yung susulat. Si Sana. Ay, sana ko yan. Di published. I mean published. Magapay lang. Wada manbasa ka wada sa valid din yap day nan describe. Tan depende sin setting. Di sana din
naalaod Sine-setting of the kadang takot man mangkayan. niya Kaya yan. At the same time, naman di damagak sinay di sinun ka naman din about terms sinakan ka na dindad at that is storytelling. no. Tama. Din tong sinula doon ay kanan di. Tadi pa nakaawat ko si until this morning Din ay tungtong istoryaan. karanda istoryahan man tutungtong tako. Ngam actually no ilam sa tinungtong da noon da tako tinungtong da tan waday May conflict. conflict. Aw Parang so nga mediation tungtong da aw mati direct na translation. sidoy no general basta deng tako tungtong niya. tungtungan kat kanandaan pan istoryaan ngan Istoryahan. actually wada din term ay kanak en og Yan. o sinudi inog tako ugan tako ay man dili. Og. Kadin actually da sana kat sinlate ay nanabakas mo lang sin community sa nandang isa. Ay no sino inog tako adiyan inog yan siya kananda. Bakan mo sino nantutungtungan sino di inog yo. Inugyo. Sidoy. Na no ang arod binaburan din tungtong. Wen. Tan in pattern tako sin udum ay kabangibang tako ay probinsya. In kabangibang tako ay oray man nandat ako sin communities tako other communities siya din kanak yan man focus kano into kat ay community kat no sino din ay values si di ilam Yadap mo. Wanta man ngagpay so tungtong kananda mo idingay kat day dati nag-apa kapan niyo padasan nga ayuson ilan lakay. Yung kasano nga nagpalit ay wen. Kawan di. So nga siya body din ana. No din ay kaman na istoryahan. Di. Og which is conference baga. Conference on din meeting Wen. no meeting og ta-agree ang damin. Tungtong. Jay mandamag ta si Basitsin about si government structure, political structure di Igorot community in the olden days. Sino di ka man uno nun di umili sin ay community? Wada ba di ka man dato da or leader da ay no dengok kadi dia siditan dato ang kanan dewa hubungan ng dengak si dia ay wada ay si kancau dan si Sir ay Malanis si Amanda na dato idi hubungan si sino ay si Spencer nang ibagas di Spencer ay daw anis sila nang ibaga so iso mo dan hebo mo nat matindi tanu dato talaga yan na otan say matangad kan di nusin structure political structure din kanandang arog nusik adin dukin madang yan sik ay mabigbig ay leader din ini sik ay tangadin dang damagan kun sin no ay doy kaman idi sidoy which is din panagkadang yan han nga maalalang ti panggap ti gamgamang maalam di ay true jay standards mo lang moral standards mo din ay maila di ay paila may gagat kamang na di siguro niya. So ano aday maamag siya din kanakan maurnong da ay lalakay. Maurnong na lalakay yan kanan mo tlaang din lalakay binitis no sindoy ano ad bakon niya si no din lalakay ayagan na no conference di iPad ay din kanang di man documented wani no sino din cultural learning standard. Kat sido di usa ay mai puitap no maka-indigenize tako. Sidoy. Nga sin politically bakan isasawa da lang di usa ay mangi asin meeting da di. Siya nang mangi preside lang. Kawan preside. No sino di inagree anda sino inugda ay community sido iso nga wadas di amin ari di kananda no tungtungan to kat adi may tapi babae. Ayawan da. Apay. Uyaw ka na. Sino di, so nga man kalkalida ka no, purely, so nga may ilam sin chimpoy na palpalabas, mas no ay lalaki. Kaysa din ba babae. Sino di usa ay mailas di ay sin political no structure da ida di musli ay mantutulag man meeting. Wadan to pay di time ay si dinan butos da kano yan istoryak sin do ay tumatakdag tumutok do adi din butusan da sit anda ipupay din ay butos
Oo. Si late ay bin kailan mi di sa istoryana butos kami di sentral at bugya sa diot Oo. tumutok dos no sin tumatok don usas diot ang kami ipupit mamayla kala Pwede di talaga ay si Doy ngem no mostly ay no adin talaga ay din kananda din kin madang yan da sana di mostly ay man Ah. in asin ili They are like, autan si Doy nga rod way panpadungan way oo, kailana way si Doy kailana. Oo. iso nga siya iman tanduy way kailana Oo. Mm. Usually, parang it's a group consensus at the same time, Right. nagdiri na naka-improve si status da So sa nga community dahil yan pa. kananda nga rod tinlalakay Mm. din papangpanguan din yun no sinoy kanan di yun siya dahil din ay kaliin man tutulag din papangpanguan siyempre din kanang nga way padas daw ay experience na Mm. man isi-share da sa asidan Isi-share. mulay Ayun. sidoy tanway nan padungan ta ko padungan ta ko sidoy kaman ni di Estelda And then, sila ngay, nakamuno way na ilam sina. Na-research mo amin din, iguro the cultures and life niya. At then, after researching all, nailam mo nam amin, sinudi ka nam sin ay, sinudi pa ng view sin love story hindi, iguro idi, knowing the fact nga tumok sa. apay nga din na itumtumok at binmakasin na nakay den nang isin asawa da Oh, yan. one One pa good yan question. nga Yeah. waday mansian Oo. One good question. Yes. Pahingatang advice. sidoy di ilaan ta ko Mm. ay gapong nga rod ay gapong nga tasin influence the outside cultures Right. or because no might man sa i-research mo Wait. Ngam, before ta mo dagdi da mandang am buya. Sino din tumok ka di? Brief explanation of tumok. din tumok Oo. ay nga rod na pinadas na narigat story no adam pinadas Ngam sino yung binasa mo yung explanation. no man istoryado ay sa sidiyot intumok na into ingat ta ano di depende sin iyat na itumok But then basically it's an arranged marriage. Parang ganun ba yan? aga bakan arrange di tanwa da din kanon takon Forced. itumok da Mhm. no laydun din lalaki din babae ingalat din lalaki bahkan si sayan man arum iarum din lalaki Arum din lalaki. Tao. Also, natay bagayot asawak di din istorya kad taon yan nga rod ay doy kanan ento pay si kapitan ay doy tayo na ibagay man asawa da di Okay. ano tan talaga ay kaman idi ngem mo politically ga duduan di kapitan kanan ngem dala tuli idundun mo lakay ay man duan Haan nga sikat yung pa. laydun ay kalian wada di consent Kaman at the same time dawatom joy consent di pa. so nga no ilamot lang di mas pay nan ano atan amun ut din lalaki ay tan at mo ang kamin kalisik ayan Tama. Siyan man babae Yung babawi or asang tampikon. di sidoy di usa ay patig sidoy da ide man kali tan siyempre nun din tama ko ay kawan din istorya day non tanon intumok da kanu si antiming man mo kan so naman iwaw da sin asawa kan dadi mo pabasulon das lulumi ang hadidan didan awan di ay tapang ay alana sidoy nga din siyempre lakay sa nin bakada man adiyot ay laydam kanong tubon ano kasi ano way tubon no asde ibabag na yan ay laydam mo ang kayo bagang tatang kalana didan idin yan bikin nalim yan kalana laydan da dumatong pa ikanu di sinasakbatan na sana natin mugi iputik de tapi yan impet ni kanan kanu yan duy kanan dan ibagam muntat kanan kanut duy in mali da so sidutan malam di isa di ay philosophical view nga depende din istoryan mang Oscar ay diyo yan ay balit ay wada di tan wada tumok system nga tenda ka yarum bakang literal ay tulag sabali abo din kanan daan sabali din ay man di kaising da ay arrange buwan kaising palagi ito wada di noan di din kanak ay naman kaising yan masapul ay asawa da wada di time ay kamanisa wada di time ay maga depende no man kaising kaman ni pan ibaan panbarkadaan pan kinabsatan dan kaman din
way istorya Mm. ay talaga ay nailtak sa mismo. Ilang No? istorya. So nga istorya Oo. nan Ka- asi Isang pinadas. nan maga sinudsud din na nangasawa si Udom aditan. Ano adi mo no sini kasi maulong din ng lalaki tulad day man asawa da nga ro dyan din di Mm. maulong din ng lalaki at sungan nga ikayo da Mm. ikayo dumateng at ng tsimpo magabaw man sudsudon din do sa siyat dalon maulong atapan ka ay isingan takot Oo. man kaising kayo ulay da tako taman ka kaising takot tanu pay din kanan en lakay Pascual si Limundo Pascual de nutapin di agaw ket nan asaway ay say binulan din ng kaisingan dadi Mm. nga muha dadi talaga ay kaising ay talaga ay intutulag da Mm. sido Mm. sa din wada di kawan di wadan to pay di time ay may istoryan sa ibakon kanu di yan enggay nanakay adin lalaki Ah. yan man ispilas yan si asawa no adi adin dan anak pa lang ngum gapusin ka ubing na adinan amu ay enggay en kakaon da imbag utta idino binmayag ng asawa sa udom din lalaki ta adiyan pinpangalisin in kaon da sila yung talaga ay kawan ngum sidi akot enggay alanda din kalan din ikakaon da Ijay nga process. Makahaan pa jay babae. Sin binoy-boyam niya sin dinamdamag mo. Wada ba di instances ay adilay din babae yan. Adi matuloy wino. wadan istoryan en Ma'am Aidora Ma'am Dora ay kanenda itumok kano Dora. si din former school head me Shout out Ma'am Dora. Ma'am Dora Dolores Kayat then sudah di teacher ko mentor mo lang mabalin ay nung panggap si Kamanina kat mabalin ay damag ang tanoy binuya noy pinatas padas datan na mismo. actually si ano maminsan kat say kalian ka istorya sila no time may kawan ni dikat si senang idodot si odo may advices hindi Kamanina sila kaman hindi ay itumok da ida yan ibagayo adit si semang ibagasin pangkalian yun sa agay tamak dong din tun ulin sa tanay ulin sa iputik ko sa tan awn nito malakos ulin si dis inumok ta sa inumon nyo pa sa tan kababay na idin mateng kayo rahana iso nga adi din tuloy din pumok ay nan asawa kaman ni ditan waday mabalin ay sudsudim di kananda man uga kanan laton man iman sa inon at ugan man di mo yang naragsak so nga sana iuga na. Amat da sidi di istorya sidi ni ngum kananda unin at adi din na itumtumok dilin makaida kananda sidi di sa ay konsep ay ilang tako ay apay nga kaman di ngum talaga ay musik ay lalaki man kat decided to ka ibagam sin da iwaag lain na ikalian amon at the community sa amon at the family wadan to din ay kaman bain mo at the same time no waday kaman day problema why concern the community siguro bumadangdan to waday time kadikat din nan pada siya din ang ilay kawan ni di interview usually no kaman ni nagamin nga ikat sikati kasi dugan nga ako siyempre no encyclopedia panggap si kaman nasakit basin nakis istorya mo lang nakis istorya tok doak sin lalakayan ay inte ingat to intumok das kami yan sinatay na itumok nun kana kaman ni di sa din kanan uninan kami tadi intumok bakit nalalakay at may mansisiyan ayaw pa yaduhan niya kasalan di pa dia pastol na kaman nalalakay at may mansisiyan bakit di term da ngayon si di idang kananda bakit nalalakay bastot yun man idang but there are instances in the history of Igorots na daday ta nag-idang ko na no talaga ay enggay no pelmi ketwa day matlang ilan day talaga ay man no talaga ay man idang da ngumandan mo lang sin kanantel ka na tongtong ay ilan utya no man ilay kayo utya man ilay kayo sa ibuan taas yun man tinaulan tapan ilan namalpas yan man kaon kayo kasi man ilay means kamandan man siyan da basit man off da when man siyan da basit sa ibuan
din idang talaga ay separate May ngem idang. case to case adi ilan na matlaang no tan di lay din da numabalin din pamilya. Oo, Dako di impact din pamilya sa isong numabalin di dan man idang. tama. Lay ka naman what no adi anak lay din adi mabalin tan mabalin din pamilya din isong kanan din anak yo man ipagpagapuyo sin anak yo. Dakdako di no ana di ipaggapuyo sin anak yo. Tengge nag-anak kayo. Sidoy. Which is data ti old age nga knowledge nga ang gana tataman kurkuri. Wow, ay waday. Ilam no sino Ipaggapuyo sin anak di yo. ilam no way mansiyan adwani kaman din ay waday case na eskwelahan. Mansiyan. Medyo ngay paliwawag ya ubing. Man kali din ubing, kalian mi man uga. Sino aya dilay dum? Ito kay man tinaulihan damak ina. Hindi nga rod mabalin. Kag sinay no sinan duani ay modern times. Di kanan tako mandan kayo ami kayo sin psychologist makaunsilan din ubing. No. So amon bo din lalakayod idi ay dako di epekton din no manidang. No. Manidang din ay amaya ina sin ay ubing. Bing. Autan din karon way padas daw ay binuyda. Ay binuya daw. Ay panpadpadungan da. Sidoy. Napaka-importante na yan dungdunggon yung sa duwani. No din adi makawamat. Kasi kan uwalit man istoryata ko si Ayun niya. Anyway, very thankful ako sina. One of the reason why I do this, habang makisistorya ako, kadadala. Which is, unsa kon, kas lang nga 10 times better than reading a book. Kaya kaman ni din kanak nga ron. Din advice din sa may met ay bidengem. Adi kan tok nangan nalaing dinalaing ay pagaw mandeng. Tama. Sigan man saludsod nutok nangom that is developing hot sa saludsod adi us. Yan ay pagat din tok nang mo amom din ay. Sidoy. Wala di isa ano kad kayo na ilay do kayo ma-share sinan audience. Wala din na ibagam sin ay seminar kayo. Ay di tukar ay para sin ay tayaw din gangsa ya sulibaw. Bakun din sisiwit or bakun din suyusoy di dagem. Tan ami disin paniyo. Can you elaborate? No ilaam namin isong manan amag garo din government ako ay tan ang kaisadungan iman diyan wadang garo di sarili ma instrument. Ay appropriate ay para sin sidi ay sala. Imagine mo kadi ay mansala kasin udom ay sala sin folk dances ta kun tupay. Philippine folk dances wada di specific ay music ay para sin sidi ay sala. Ultimo tinikling sinudi karinyosa kaman ni di matlaang. Tan that is already considered as dances. That is our dances. So our dances, our music should be gongs and sulibaw. Tanda ida. Din kanak nga ron yan din ay ordinansa ay doon na specific ay kananan music instrument is gongs and sulibaw. 2008 ay provincial ordinance. Provincial ordinance 2008 maybe signed by si Form 1 under Form 1 senior. Yeah. So no alaam di isang aron niya in specific da man as teaching the music in dance of Benguet. Kat no music in dance katon no mas di music taho bakan soyusoy di dagam no di kat jang saken sulibaw. Karkarod bugyas. Bugyas kananda din ordinansa entun ano ay din. Sige. Ano ka din ordinansa di bugyas sina ay ano. Ti gafo na mapay nga mis istorya na wada gamin di usually no maililat ako sinay maililat ako sa Facebook social media makanta di ay nga kanta matukar mantayaw da. And tapos ikwada proud to be Igorot. Which is sometimes double jeopardy ta haan mun sa nga naawatan joy culture maikiklaim mo nga Igorot ka. Kaman ngay no adi siya ay din panagsayaw panagtayaw kat ipailam ngem din appropriateness. Yes, tama. Di no ay maitayawan no ay din jangsa di music tako. So ano uray no sino man din mandengdeng man kat sigurado ay apay ngem ngem adalan tako kadi ay nalaing. Nya adalan tako din music tako idinay tako. Mantayaw tako si udom ay music. In fact wada di music na kuma. Sidoy.
Ordinance of Bugyas Din is ordinance kanana ginatili in ginalding Bugyas version iniloo mm, ginatili ken ginalding. Bugyas version atan ginalding waday ginalching di ibaloy ginalching. ginalding di tublay. So nga in ano ket na specific iman sin sina ginalding Bugyas version kananas na cultural dance music so bit solemnly with the dancers. Iso nga no alaom na din ay iniluon man tayo man sadong da wada din music da ay gangsa. Gangsa. Aw Yeah. wada sin no ilaan ta ko sin ay ordinansada inay. Mm. No ka sa sign da naud kay dodot na 2022 2022. nangi Yeah. ano andad province 2 years ago. provincial Oh. in Mayud province resolution number 1733 Mm. under the 152nd regular session. Mm. Yeah. Ngam Bugyas inamagda na sin May 30, 2022. Mm. Yeah. Ay ordinance, municipal ordinance ay adapting iniloo ginatilay in ginalding as their cultural dances, music. Yeah, cultural dance music of Bugyas. Mm. So nga, no dance and music, syempre din dance appropriate Dance music appropriate to ma. the music. Yeah, And tama. Hindi ka rin appropriate na kanakaroon no dat ako ay education sector kat adit akong isuro di Oo. maga iso nga karaniwan din di tagay fugaw kahit midlas to kay kanakay idintin no karda di ay mayit na sa hindi katang dekat actually we cannot dance our own dance because kasapulan niya gangsa Iso ti may isang katawak jay likod iso tatay. nga talaga iso nga basa-basa iman kaya pa iso di way amok ay ordinansa ay 2008 say Mm. no andi province asak manumnum awu adi way indot dat Bugyas away ordinansa ay di music Oo. idayan yang sa Siya lang. music in the gongskot masapul ay say music na Siya di masis iyo kapag likod tan ni guilty ak sina uri ko man bakit ako sila ka naman education sector. Tanan ay paid month kamis na tinugtog namin yung sorry ka ni Padling Aladin Bagayan. Ay singer ti Suyos, composer ti Suyos na dagam. O kinompos insuro ka dagi ubing jay tugtog na tapos kaman ngay gamin may met ay sabsabayan sin gang sandi style kalingay di gang sa no may sabay na din doy music in symbols in symbol di no tao yeah yan kadang nga ilaan ta ko din in symbols it is a collective composition of the no inamag mo di kat din dances mo okay. kat kinolektive mo di in balbalin mo ay in symbol sino din in symbol ng adi kan ibagbaga ay authentic dance Authentic dance. that it is combination of three or more than no basaam di meaning di in symbol niya dance in symbol combination of more than 2 steps 5 ka na to pwede so no in music in symbol combination of different musical instrument lusot ako doon sa Awan. doon sa ensemble. ngam no di talaga itayo mo kut kanam iniloo ginalding masapul ay din yang sa di music mo tama. tan ay specific nga ro di man ay sa music na no kananan sin bingyat kyut kananas din sin ordinansa edi din tayaw ya sadong sarong sin tayaw for girls ay boys in sadrong for girls that is specific sin sida music in dance of bingyat ibaloy in kan kanari iso nga masapul ay sido din no sino din instrument ay mausar siya talaga sido di sa nandyan tayo sa dance we have that Bindian thing nga i-claim dahil talaga ay from Kabayan. Can you give me your opinion on that because you said nga adamo ti kanyayo ijay Bugyas no basa ti written document dahil ko nakaroon di ba dati in post ko hindi nga there is a Bindian perform in Amlimay Bugyas yeah that in muyak is true that kananda no kumagat kat man sakit nan ipugaw kat talaga yung mga magkat Bindian magandan Bindian sido di istorya ni di it is the victorious journey of Baglaw nga nangalasin tuktok ang balatnot the the Kapangan so balatnot can we
move back a little bit. Sino din balatnak na di nga kung kunang Balat na nakakanusay uwag. uwag. Ay mangan amin amin na ilan at pati ipagaw kanina. Tatan. Sidoy. Way istoryan ni sin gamin yung sabali abu de literature to. Yeah. And then inala na inyawid na Sidoy. sinala da jay bidyan. Indian naman. So nga karandan victory dan. So nga sido di unsaan mantaw liya kay uyak anapon adi ditan no ada di nga ay document. Tama. So tan ihang di ihang din ay step. Basta di kanan das di din wada din ay music sin ka IPMR kan Sir Benji nya. Sir Benji Palbusa. Shout out Yeah. Sir Benji. Shout out Sir Benji Palbusa. Parang yaway gasat na. Sir Benji. Sa di IPMR si Siad Bugyas. Nirugyan mi ngay din ay music and dance. Nasadi din no ay binmula din bindian. So nga sila kay siyang first name Bastian Edu amli may formerly IPMR di amili may iman. Kuada so nga kanan mitang kalang yang harap bahan kuada adi action may kaman may sakit din pa at si ikan kanan ang sidoy di talaga ay masapulay ila at tanong makomplito din 5 ay basic steps na. But Ay basic there is a written evidence wada showing at least at least ay wada. It's not solely owned by one municipality. Hindi late nan istorya kami noon din natublang wada mutlaang Enjoy na tublang na. wada. Yes. Adit ako nga ron atan man kaaruban. Yeah, tama. Which is there is the migration of people also. So man asin kanchaw da sa. Last siguro nga ibagak damagak ka. Nga di ko na. Ni magaboya di damagak na. Hindi nalpas Sige. Di kanak lang siguro. Thank you so much for gracing us again with your presence here, sir. Okay. Sapay kumata wadan to. The more stories to come, and then of course I am encouraging you, sir, to make also your maybe podcast or a small YouTube show. Mga mabalin nga ma-share tayo dagitoy the knowledge tayo, which is very important. I think jay ko nam tatay nga in my case nga ikat kas lang research ako niya. Culture tayo. That means it's a little bit going to that endangered side already. Siguro. So nga with the likes of you, sir, and the likes of other people na agri-research kay kat siguro mabangon day knowledge tayo. Dumakkel pa dyan knowledge tayo tapnahan ko mga malipatan di culture tayo. Talaga nakasjay. Actually, more than years nga. Hindi ag 15 years nga isuter aramidin. Niya. almost 15 years nga idi pala ay kas ano data. Wada in may lang din interest mo. Sige. So nga idibin mo lang ng IP education. Sige. Inalanta ko mo sino din applicable adwani siya din applicable adwan. Kalaitan ang kaipilit din adi. Baling ka di siguro noas na din values tako. Knowledge system tako. Yeah. Okay. Thank you so much, sir. Thank you, Mat. Sir Moresto ang yataw, ladies and gentlemen.